Sauniga
Le tua ua mātou tutu lai I luma o lo nofo ali I le nei tai au. O mātou o atu le tua e momoli atu le taulanga o le whaafetai, o le whaamanu ma le vi inga I lau a fio. Au mātou sauni e whaalongolongo I au a fionga pa ia, langi whetali ai I au vi inga. Mātou te tuina atu le nei sauninga I au a au. Whaamanuia I le mafuta mai o lo nuu, o lau e kālesia ai maise le nei au fia. I le suafo Iesu o mātou tatalo tuai nei. Amen. Maranatha. E toi e whio mai Iesu. God is good and all the time. God is awesome. You better tell somebody. Better tell somebody. God is awesome. Ele lei ale tua a. Tātou whawhitai mavi ia lo tātou tapa au le langi. Ona ua mawhai ona toi fsila whailo na nuu le neisa pati mātango fie. Au le I hamataina le tātou Sauniga. O lo utau lima ina ia se taulanga whapitoa. Sunga le tamamatua ia pesa mino, Ugapo. Peona utau silifia le malu tātou e kalesia sa whaamanatuina lo nāsa soifua I le vai aso utuanai. Le ua utau lima ina ia lana taulanga I lima se lautala mo le malu whaafitai. Ia bea ilo leo e whaimsua le taitai. Ngata I laula wauna le tua ma le kalesia e whaafitai aia sunga le toina. Ma le whalitua ia mo le nei foi taulanga ua whapena on tāpena ina. Ia mo le ngā luenga le tua mo le atu le nganga whaafitai tele. Nei sa pati o se tasile nei o sa pati a whaabawina e tonu o lotu kerisiano uma e le ngata o nuksila nei. Ia o le nei fo e kalesia ona o se sapati whaapitoa. Sapati muli le nei o le tausanga lua afe, lua se lau, lua afe, ma le lua sumaltasi. Amene. Le umi o le tausanga lua afe, ma le lua tasi. Tātou whaafitai ai le a ao la vea I o lo tātou tamau le langi. E uina whesaua ina le whainga malanga le nuu o le tua, le ngata I leo nei o tātou ainga. A whe moe fo I whainga malanga, nisi o tātou mātua mātutua. Ia ese le anga le lei o lo tātou tapa au le langi. Ia o lo maua pea le manuia I lana e kalesia. A mata mai se au pito matua. Ia se o tulava I se toi tangata. Tātou whawhitai ai, whafoi le vi inga I le tua. Ia ona o lo nanga le lei whai pea, le whatua o ia, I loutou soifua, ma se o mātou wola. Mai tau ina fo nei sapati, ia ua whaamanu ia ina fo ila tātou e kalesia ia tātou soa malo, mwhai o nā sia lo tātou malu le nei sapati mao le vi inga leo le tua tātou te whaafitai. Tātou tele I maua le tele o avanoa I sapati ta itasio nei tausanga o no tula fono le malo, ia mo le saunga le mu. Ia e whaafitai le tua wa ia tāpena ina le nei sapati mulimuri. Tātou te whaafoi e perevi inga ma le whaafitai a te ia. Mai tauina nisi o tātou soa maloa se asi mai le tu whalelea, whaamaluru atua le maua ia o tau suafa e silifia e le tua. Whawhelo I atu I ate utou. Ia o le tu whale o ngā tonu o lewa, mai tau atu, tātou wheloa I mal tamamatua, whaso tau loa, tau la papa, whaso tau loa pāti, tau la papa, ia tau la papa. Le ngata I lea, ia o le toa fine, ua tātou wheloa I le nei sapati, mo le atu le nganga whaafitai, I le sumai matala mai o au, whai on tātou wheloa I foi le nei foi sapati. Tau ina ia fo ai tupea le malosi a te oe tamamatua, ia o tātou mafuta I foi I le nei foi atu nuu, malulu o nusila. Whawhila tu foi le sunga le ia toa, whiunga ia toa, ta vita, ia ma le
Whaltua ia tole pai o loa ripine. Ea, whaftaile su mai ma tala mai o awe malanga mai fo i Samoa. Ia le ngata i lea i o nisi o tātou sua malo peo no whai atu teimi ua whano o le maa ua o tau suafa. Ea tauina e iai whaamanu ianga le tua mo i tātou umalama. I le nei sa pati. O le sa pati le nei, ia o le tātou tofi whiwhilia o le sunga le tātou whaiwhi au, sunga ia Pastor Henry Ugapo, le o tusi a au le tua la ia whasoa ina, le a thionga pa ia le tua, whaamanu ina i fo i tātou, le nei sa pati. O le viinga i le tua, lua se lau sfuma le iwa, o le a tātou tūlai au mai ai, le tātou Sauniga e lona amatanga. Lea whau au pēr tātou tāpo inga i le tua e ala le tātou talo. Ra tātou ifo matatalo. Io vau a uelo manto tua sisili ese. E au lava o na manto vivi ia ma whaafteia le tua lo alofa ma lo wanga le leie pe o upole nei pese o manto vivi iai. Manto whaafteia i pea lo alofa sisili ese mo i manto le nei tae au manto ngofio lo sapanti. O manto au lia le toi sapanti o le nei tau sanga i lua afe lua sunga le tasi. Pe a whai e toi tū ma toi tepa la mātou wa ai si ui o le nei tau sanga mai lava le sāpati mua mua si o ma le nei tai au. Mātou te maofa le tua e lo alofa ma lo wanga le lei. Le fsio inga o le whai ngā malanga lo no ma o te ngata le tua i mala ma whai ngata ma whaafita uli. Mātou te tonu wa fe moya el fai ngā malanga nisi o mātou ainga ma e pele le tua o na le malanga le mliu maleoti.
O le nei tae au le tua le titi le vi inga ma le wha manu mātou te si antu ia te oe. A wawa ulu whale mai lo nuu, o lau ka le si e lau ona whai whi au, le ainga mai mātou uma le tua le nei tae au. Mātou te vivi i ma whaaftei a lo wāanga le lei. Whaaftei le tua le nei tae au mātou ngofio o le ngata, o le nāwai asu sa mātou wāo se e se i whaiwa mtiute, fe au ngā luenga sa whenga iai, o mātou mātua e tāpua i malu o mātou whale mainga le tua. Ai le ngata fo i lea o le mātou te whaaftei le nei tae au le tua o vai sulo le tino. Inisi o mātou ainga i mātua, wō mai masani wāsia si mai le nei tae au lau sa pati pa ia lau manu. Le tua fo i le vi inga ia te oe. O no lo walofa ma lo wanga le leitai tai lo lato soifua ma lo mātou wala. A o mātou vaos e se le nā vai aso o tuanai. Whaaftai leo leonga ma le pui ngā lao fio. Mai ma whainga tā ma whaafita ule le tua le ngate o le nā vai aso o le ne futausanga le tua le mātou savaringa. E leo pō se lilo i mai ma whaafita ule wa uftia ai le ngate o le nei au tinu o alalolangi atoa le li ie. Ai mātou te maofa e lau wāanga le lei, e lau te inga ma la whaasoa wau whaamnianga te whaamni ai mātou i le aso ma le aso. Le tua mātou te vi ia lava oe le au noa. E le lanu e le lilo, le lofa sisi le au se, sisi le esi o lau fiu e a mātou uputa mai le nei tae au. Awa e si le fio o lātou langono o mātou loto, vi ia lava oe le au noa. Pangale le tua si sila na mātou whaaftai nei me umano le taulanga ma le tōngi ola na maliwa ilo wal pelo i sukarisu. Ono i mātou tangatanga sala ma le tō i lalo. Mātou te talo le nei tae au le tua whaamulmole. Se ia lofo se e talia le i fonga le unu umau tangata le nei tae au. O i mātou tangata ele lea ma le tō i lalo foi a ilo te lau taimi. Mātou te whaangalo le lofa ma le anga le lei o lau fio le te lau asu ma le te lau taimi tamai. Ai e te tuli loa pe i mātou i lau wanga le lei ma lau lofa na ua. Mātou te talo whaamulmole. Se e lofa mai e whaamangalo le i fonga ma le tāpo inga lau whanau le nei tae au. Mātou talo le tua le nei sapati, to e sapati o le nei tausanga. Mātou saune whalongo le ufeta lai mai, e ala le au fili o le nei tae au. Le tua mātou tuina atu lau auna, Pastor Henry le la folafolaina, ma momoli mai lo fina ngalo molo nuu mo tangata. Le tua, feta lai mai oe a mātou whaalongolong. Whamnia lau auna, whaau, whamanatu lan tāpelanga nei sabati ma nei tae au. Ia feta lai oe, a vea o se whaau le nei tae au, o se whatu pa ule ele o whamalulu ina o ala i o mātou loto, ila mātou whaalongo. Ai sile ena mātou whaalongo, matalia ma whaia e tusa o lau lava whinangalo. Whamnia lau auna le lau wala mai lau whinangalo nei tae au, sine whamnia la lātou whaafonga ma la mātou whaalongo. Ia mātou langona ma whaia le whinangalo lau fio. Ta mai le nisa pati a maisia le anga ianto la mātou savalinga le ngato nei fo iaso, lo wha manatu le lalolangi le aso na soifua mai ai lau fio po ta ingoa o le Christmas o se aso e fia i o lato finangalo mo mātou loto. Ui lava le tua mātou tau fi ese i aso whamanatuina le lalolangi le tua. Ai mātou te ioem te tona soifua mai lau fio i se au wala loto mau lalo. Nia mātou langona lou lava finangalo le li ie. Whaaftai il whaoltanga wa e whaia mo i mātou. Te talo e vele nei Christmas ma le tau sanga fau a ngai atuai la mātou savalinga i aso toele nei tau sanga le tua le nā vai aso. Moli atu le soifua ma le olo lo nuu ma lau i kālesia ile nā tau sanga fau mua le tua whaamole. Ta ima leo i e whaamnia i ainga te tasi. Ta mahamti nā mātou tua lau i kālesia ai maise lau ona whai au ma le ainga lau talvau tamatene se i lava ia mātou whanau whaamole. Mātou mafuta nisi o mātou ainga o mātua ta mamti na wo me masani wasa si mai nei sa pati fa aftai le amano mātou filo ia mai la to umole nei tae le tua mātou talo si e fa mni e fa to ia te la to fa mole le la mātou talo le tua nei sa pati
te a tātou malau whio le nei Sauniga iei umea lava fo I lava le vi inga ia toi. Te lia mai ala mātou te talo le tua whaamnia mai I mātou o na o Isu o mātou wole vala au tuai. Amen. Pau au le tātou tāpo ingal ni tai au, sunga te akona mo le tātou taulanga whaftai te lau. Pono mai tō wau mal tātou talo. Le tua o tutu lai la o whainga luenga mal fōa e o lo nuu mau tangata ni tae au. Le tua mātu te talo le whainga taulanga lau ka le sia mau tangata a tua le ngato fo I atu o surua I a lau whio. Ia maisi le lanto fōa I mala lanto whai taulanga ua lau au malau ngā luenga. Mātu te talo le tua wha mole se e wha nia le fōa I o lo nuu le nei tae au. Fa nga ina mo lo finga le vavan so au manto ia oe wa e fio mai fa taile tu on oisu amen. Good morning, everyone. Happy Sabbath. This morning we are going to talk about a great man in the Bible. We are going to talk about a great man named David. David is one of the heroes of the Bible and a man God blessed very much. But why is David a great man, and why did God bless him so much? Was it because David was the smartest man in the Bible? No, there was another man in the Bible who was smarter than David. Was it because he had more money than anyone else in the Bible? No, there was another man in the Bible who had more money than David. No, David was a great man because of 3 things. First, David was a great man because he loved God most of all. Second, David was a great man God blessed because David worshipped God by saying his prayers.
going to God's house and singing songs about God. And third, David was a great man because he trusted God. Well, do you know what? Each of us can learn to love God more than anything else. Each one of us can be a hero and a great boy or girl too. And each of us can worship God by praying every day, coming to church and singing songs about Jesus. And each of us can learn to trust God and believe everything in the Bible. Close your eyes while I pray. Dear Jesus, thank you for wanting to bless us. Please help us to remember that we are blessed when we love you most of all and worship you and trust you. Amen. Talofa, my name is Levi Pereira. And my name is Isaac. Today we're going to be reading a special baby. A special baby. When Joseph found out that Mary was pregnant, he was troubled. I will break off our agreement quietly, so it won't bring shame on us. Joseph later went to sleep, and the angel of the Lord appeared to him in a dream. Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife. It is through the Holy Spirit that Mary will have this child. She will have a son, and you will name him Jesus, for he will save his people from their sins. When Joseph awoke, he did as the angel said and took Mary as his wife. In those days, the Romans ruled Judah. Romans ruler Caesar Augustus ordered that a census of the world be taken and be counted in their own origin city. Mary and Joseph traveled to Bethlehem, the city of Joseph's ancestor David. They stopped at an inn to rest. My wife is about to give birth. Are you sure there are my rooms? I'm sorry, friend, but there is a stable in the back. You can stay there. While Mary was in the stable, she gave birth to a son. She wrapped him in swaddling cloths and laid him in a manger. That night, there were shepherds in the fields tending to their flocks. Before them, an angel appeared and said, "Do not be afraid, for behold, I proclaim to you good news of great joy that will be for all the people. A Savior is born to you this day, the city of David, who is Christ the Lord. You will find the babe wrapped in swaddling cloths and lying in a manger." When the angel finished speaking, the dark night was filled with many angels praising God. Glory to God in the highest, and on earth peace to all people. The shepherds left the field and came to see the newborn baby. Before the shepherds lay a child in a manger, just as the angel had said. The baby was wrapped in swaddling cloths, and everyone knew this was the Son of God. Silent night, holy night, all is calm, all is bright,
Whaftai I whanau mole, tala whanau a sauni tātou launga. O le te talo mole whaitauina o le awhiong pa I a le tua. O le amantou whaitau I au awhiong pa I a le tua. O lo tolo toi ai lo finangalo mo I mātou. Whaamole mole, whaamanuia I lau awhiong pa ia, whaamanuia I mātou o le a whaitau mo whaalongolongo iai. Ona o Yesu o mātou wala au antuai. Amen. O le tusi ua filifilia e le Failauga. Mai le whenga ingfou o le tusi māteio. Lona mta upu mua. Tātou te whaitawina le whai upu e sifuru malefitu. Whangata I le whai upu e lua sifuru malilima. Māteio lona mta upu mua. E amata lona whaitawina le whai upu e sifuru malefitu. Whangata mai le whai upu e lua sifuru malilima. Ona toi si I leo, su e leo tātou tuspa ia I le whenga inga tuai, I le tusia I Isaia alon tā upu e fitu. E whaitawina le whai upu mua. E whaangata I le whai upu e sifuru malefitu. I saia alon tā upu e fitu, e amata le tātou whaitau le whai upu mua. Whangata I le whai upu e sifuru malefitu. Ma tātou te whaitau whelafolafoa I ai. O le nei, o tūpulanga uma e afua mai I a apera amo e o I a tāvita. E se fulu ma le whā ia tūpulanga. E afua fo I a tāvita e o le tā wheanga I Papelonia, e se fulu ma le whā ia tūpulanga. E afua fo'i le tāwheanga I Papelonia e o I le Keriso, e se fulu ma le whā ia tūpulanga. O Iosefa fo'i lana tane o le tangata mi o tonu ia. E le I loto fo'i o ia ina whaamasiasi ia ante ia I luma o tangata. Ua ia manatu e whaatea le mu I ante ia. E whanau mai e ia le tamatane, e te whaingo fo'i ante ia o Yesu. A wā e whaola e ia lona nuu a ia lantou wansala. Whauta e tō le taupou, ma whanau mai le tamatane. Lantou te whaingoa fo'i ante ia o Emanuelu. O lona winga pe a whaamatalaina. Ua I ante I tātou le atua. Ae lante le I Failauga ua o ina whanau mai e ia o lana tamatane ulumatua, ua ia whaingoa fo'i ante ia o Yesu. Tanto liliu le whenga inga tuai, I le tusi o Isaia lon tā upo e fitu,
Tātou te whaitawina le whai upu mua mua, se ia whangata i le whai upu e se fulu ma le fitu. Ona po o a asa le antali o yo tama, o le antali i lea usia le tupu o yuta. Na o e ai i Yerusalema o re sina le tupu o Suria, ma peka le antali i Ramalia, le tupu o Israelu, e tau ai le taua a ua le mawhai o na manu malo i ai. Ona whetalai mai ai leo Iova ia Isaia, haluia e whawhitai ai ia asa. O oe, malou antali i o Sarapota, i le pito ala vai i lunga, i le lepa au pito i lunga, i le ala tele, i le whanua o le tā ofu. A wā ua tau pule pule e whai se mea leanga i ante oe Suria, a Wharaima, ma le antalii o Remalia, ua whape ane. O lo whapea ona whetalai mai o le alii o Iova, e le tu lea mea, e le o lava. O le ulu foi o Afaraima, o Samaria lea. O le ulu foi o Samaria, o le antalii o Remalia ia. A whai tau te le whātuantua, o na le whātu mawina ai lea o tau. I e whai mai se whailonga e whaia e Iova lau atua. Ia e whai mai se mea ilalo po se mea ilunga. O na whai antu ai lea o ia, i nā whaalongolongo mai ia le a inga o tāwita. Se mea i titi ea i ante o tau o na whaatinga ina o tangata. Tau te whaatinga ina ea lo atua. E ai e ia le sua susu toa malemeli, se ia i loa e ia ona te te antu i le leanga, a e fili fili i le lelei. Whaitau pēr, e wha o mai e Iova i ante oe, lou nu, a toa male a inga o lou tama. Aso e le i whapea o na o mai talu o na po e tea ese ai a Wharaima Mayuta, o le tupu lea o Asuria. Whamanuia mai le antua i lo tātou whaitawina, ma whaalongolongo i ana whiong pa ia i le nei tai ao. Ma ia tu maua tupe i ante ia lo na lava vi inga, nei e o i le whaavavau lava. Moli atu le whaamalo ma le whaafitai le sungai le toina ia whaasoo, mo le whaitawina o a whionga pa ia le atua, mo i tātou i le nei tai au o le sapati o le atua.
e toi ofo lo fatu ma whaatalo fatu i le paia ma le mamalu o le tātou maafutanga. A mata mai lava i tamā ma tina mātutua o le ekalesia, le autalavou ma nai o tātou whanau. E le whaangaloina ia nai o tātou uso a malo, mai tauina atu i lunga nei, ia ua maua le nei a wanoa, tātou te mafuta ai i le whalisa ia po le malumalu tāpua ia le ekalesia sfitu le toe fio mai, Wellington e Samoa, mātou te talia, ma le anganga whaaftai, lo o tau whaatasi mai. Whaatalofa atu fo i mo i la tau o lo o mai mo mai ma whaafongafonga mai, i lunga upenga so tainga, ia mātou te whaatalofa atu ma le anganga maua lalo lava. O le sapati le nei o se sapati e pei o na tā ua e nisi le taimi ua sola, e mua o se sapati e paia, aua o le sapati o le atua. Lona lua o le sapati muli muli o le tausanga lua afe, lua se fulu maletasi. O se sapati ua palasi iai, mapau iai le aso ua whaamanatuina i le au kerisiano, i le lalolangi atoa o le aso kerisimasi. Mai pe a whai e nofo matoe manatunatu, i le mamao lea na au maia i e le atua lo soifua ma lo wola i le tai au nei. I le tele o aso o le tausanga, ua manatua ai upu o le pese e whapea. E le au maia e le atua i tātou i le nei mamao, ina ia tu la fuai i tātou. He didn't bring us this far to leave us. E le au maia e le atua lo soifua ma lo wola, ina ia whapena o na tu la fuaina. Aina au mai e le atua, ona e iai le poloka lame a le atua, mo oe maau, i le nei foi taimi o le tausanga. Ma iai le wha moe moe, e tele ni fe au e au ona o tātou mā natu natu. Ma o tātou mā fau iai, tātou te talanoa ma whaasoa ai, au a o le toe sapati o le tausanga. Ai manatu i le tae au le nei, le kālesia, ma le ainga o le atua, o le a tātou wō whaatasi, ma le mea o lo whapena, o na lotolotoi i whina ngalo, ma manatu, ma langona o tangata kerisiano, i le taimi na whapena o na soifua mai ai, lo tātou alii o Yesu Keriso. Sa au whaalongolongo i tala le whanau, mai momoli atu, le whaamalo, ma le whaafitai, tala le whanau sa o lātou whaamatalaina, ma o lea foi ua maa ai la avenga i le tai au nei. Awa o le isi lea vaenga o le launga. O le isi lea vaenga o le tātou fe au. Lea sa au wala mai i nai o tātou whanau. Ai o te talosanga ina ma le anganga mawalalo. Ina ia e ala mai mo nai minute lava. E titi se i o tātou vaava ai i a fionga pa ia le atua. O se a le fina ngalo o le atua. Mo oe maau i le nei sapati. O le au whaial tātou te talo. Le tua ua mātou ta tala ina ua fionga paia. Ua umono mātou whaitawina. Sa mātou whaalongolongo ma le tutoa. Ai mātou te tangi atu mo mātou ole atu i le anganga o la ua fio whaamole mole. Ina ia whaamatala loto i o lātou fina ngalo mo mātou loto. Le tā ua o au upu mo i mātou. Whaamanuia mai la ua fio i le suafo o Yesu. Amene. E te maua i le tusi sa whaitawina, le tusi o mātaio, a o lona mata upu mua. Ia se vaenga o le tusi whaitau, e whapena o na momoli mai ia te oe maau, ia le fe au whaapitoa o le taiau nei. Pea whai o loo iai pea, lau tusi pa ia, i le tusi o mātaio. O te manatu ina ia o tātou toe whaitau whaatasi, ia le whai upu e lua se fulu maletolu whaamole. Lua se fulu maletolu, le tusi o mātaio ma tā upu mua, a whai o maua, se o tātou whaitau. Pauta, i tōle tau kou, whanau mai tamatan. A tau te whai o whoia te ia o imanu. Rono, e a whaamtai, e a te tātou le tua. O le taile o taimi whaape nei o le tausanga,
E tātou te whaita wina ai le tusi le nei o mātaio, lona mata upu mua mua. Ina ia tuli tuli loa, matau mawhai ina ia toe wa ai ma toe wha manatu mai. Le taimina soifua mai ai lo tātou whaola, le alii o Yesu Keriso. Tausanga le nei, ina ua o toe whaitau le tusi o mātaio. Sa tu fesili ai lo mawhauwhau, po fea tonu e mafua mai ai le ingoa Emanuelu. Mai pe a whai sa manino lausu sue i le tusi o mātaio mata upu mua mua, o loo si itia mai e le evangelia mātaio, ia upu mawhamatalanga sa valo ia e le perofeta o Isaia. Tai hau le nei o te toifia ave oi le tusi o Isaia, lea sa tātou whaitawina. Le tusi lea Isaia a olona mata upu e fitu, o ina leo le a tātou tau mawhai ai, e sa ili po le a tonu ia le tūlanga, na mo moli mai ai e le atua le neife au whaapitoa, i tusi o le whengainga tuai, i le taimi o Isaia. Isaia o lona mata upu e fitu. E te maua ai le whaamatalanga le tuspa ia sa tātou whaitawina. O loo sava vali atu Isaia ma lona atali. O loo sava vali whaatasi. Mai tari tonu le whaamoe moe le kālesia ma le tātou wafia i le tai au nei. O nisi o tātou e māsani tū maanga ia. E te fia e te savali, ma ave lo wa tali i po lo wa fafine, ina ia whaatawhau atu, i se isi foi no fuanga. E leo manino mai le tuspa ia, ma le whaasoa le tusio Isaia, pe fia tonu tausanga o le tamaititi lea. Ai le talitonunga o se tamaititi e lai titi o ia. O Isaia i tala whaasolopito, o se tasi o tangata e loa uma e tangata o le nuu po le aile nei o yuta. E loa pe a savali atu, e loa pe a foi mai, e loa i lana tū, e loa i o na hanga, e loa i o na winga tau safia. O nisi o le au sue o le tuspa ia, la tau te talitonu e whapea, o le tamao Isaia, o le uso lea o le tupu e ingoa ia usia, lea foi sa avea matupu o yuta. Isaia e malama le Isaia, le mea e tū ai le maota o le tupu, e malama le Isaia, le mea e no nofo malala ai taitai o le nuu, e malama le Isaia, i le a ai manofuanga o loo whaapena o na iai i totonu o Jerusalema. A o savali atu Isaia e mawhai o na whaata i loo mawhauwhau i le tai au nei. E whaatalofa ma whaafeiloa i iai tangata. Susu maia lau sunga le perofeta le atua. Susu maia oe le au auna a le atua. A au whaia le nei savalinga. Peita ila ua oe le tai au nei. O le savalinga Isaia malona atali o lo ta ua i le tusi. E le o se savalinga e eva ai i le lau fau malu. E le o se savalinga e tafa fau ai ma mata i winga o tangata. E le o se savalinga e mata ai i to tonu o Jerusalema. Ai fai mai o le savalinga ona e iai le fe au a le atua o lo momoli atu e Isaia. Isaiah was on a mission. O lea o lo aluatu Isaia e avatu le fe au ale atua. A o savali atu Isaia malona atali. E la ngona i le tino o Isaia le si o manga o le aso. E la ngona i Isaia le si o manga o le taimi. Mea lea o lo tupu i le nuu o Jerusalema. I to tonu o Yuta. Fai mai le whaamatalanga al tuspa ia. Ua matua i tupu tele le matau ma le fefefe o tangata. Ioi. O le tupu matangata o Yuta. E tusai ma le whaamaumaunga Isaia. O lea o loo iai lo lātou langona o le popole. O loo iai le mautonu. O loo iai le fememe ai. Awa e iai le mea lea o loo whapena o nā ngai mai. Mo le tausi la fia,
tātou te malama lama i le tala. Vai luaina le nuu o le atua. O le tui matu ma le tui tonga. Le isi vaenga o loo iai Israelu. A o le isi vaenga o loo iai Yuta. O le whaafitau le peona tā ue Isaia alona mata upe fitu. O lea ua ngai mai le tui matu. Ina ia tau mawhai e oso ia Yuta. Le mea leo loo iai le tupu le nei o asa. Mai o le mea moni le ekalesia ma le aufia. O lea ua iai le fili i lau ele ma lau whanua o Yerusalema. Iai le fili i lau ele ma lau whanua o Yerusalema. E te maua le Isaia mata upe fitu. A o lona foi upe lua. Le whamatalanga o loo tūsia i le tuspaia. E whapea lona whaitawina. Foi upe lua. Ua tau atu foi i le ainga o tāwita ua whapea atu. O loo feso soani e wharaima yasuria. O na ngā tete ai lea o lona loto. Ma loto o lona nuu. Pei o na luluina o la au o le vao i le matangi. Ma ai o ele e ka le sia ma le ainga o le atua i le taiao nei. Ua longo tala a asa. O le oso whainga lea o loo mai ai Israelu. O lea ua iai tangata whapopo. O lea ua iai isi tangata o loo feso soani. Ia te ila tau. E ui lava o se uso tu ofe. E ui lava o ni tangata sao la tau whaiwhai mea whaatasi. I le tele o tausanga. Pei tai o lea ua ngai mai. Le ka le sia ma le ainga o le atua. A o loa ina tu lai mai ni whaafita auli whaapea. Ai a whai o avea oe mase taitai. E iai le talitonunga ma le whaamoe moe. E le iloa po le animeo le a whai. Po le a lava le poto ma le to mai whaapitoa. Ai pe a whai ua mai tauina le tupu tele ma le toa tele o le vaenga au. Whai mai le tala listo ina. O ila, e le ai lava se fia poto e whai ai. O lea ua ngai mai. O lea ua whaasanga mai. O lea ua o mai fili. Ina ia oso whaia Yerusalema a toai mai uta. A asa le tupu le taimilea. O le whaamtalanga le tuspaia. E le ngata na fefe lona loto. Ai ngā tete ai ma le nuu a toa. Whaata i lo fina ngalo se ekalesia e peo le tatu ekalesia. Ua fōtu wai mai mea o le o langa le nei. O loo whape nā o na whape pepe mai i lunga o le ekalesia. Ai mua fefe whaife au. O le ase tōtau. E umaloa fefe whaife au. Fefe lo maltaitai o le ekalesia. Ai sa ori. A tonu e le fefe. Ai e fōlinga mai i le tala leo lo tātou whaitawina. O lea ua ngā tete le loto o a asa. A o lea fōi ua so solo wha mai atu. I le nuu atoa. Whaatusa le tuspaia. Wha mai e pei o le ngongolo. O le luluina. O la au i le vao. I le matangi. Mātou ia na ola i le vao. Yaso ia. A o ina angi matangi e. E te whaalongo ina lava le ngongolo. O nisi taime whaafefe vale tangata. Pe e whaalongo atu i le leva o le po. O lea ua ngongolo mai. O le whaatusa lea o loo whaatusa ai. E lea tua. Ia leitu a i ngā popole lea ua oo ia asa. Tau te sila fia le ekalesia. E iei le mea iau o no tau iloa. O le tupu le nei o a asa ma le nuu o yuta i le taimilea. E le o ni tangata ua mausali ma ua whaavae lo lato talitonunga i le atua. Ua o ese mai le atua. Ua o lato wifo i tupua. Ua o lato wangasala i luma o le atua. Ma fuanga le nā e te maua i whaamaumaunga o le tusi o le lua le tupu. Ma le lua le nofua i ngā tupu. O a asa o le isi lea tupu le hanga. O le isi lea tupu e le whaitawina. I tupu i to tonu o le tuspaia. Ma taime o le nofua i ngā tupu o se tupu
le lei. Whai mai vaenga mua mua le tātou whiau. E au mai e le angasala le fefe. A oloa ina alu ese le tangata ma le atua. A oloa ina ifo i tupua. A oloa ina e whaia le angasala ma lou loto iai o na sui tūlanga lea o le fi le mu o le atua i le fefe ma le matau. Mai e iai le fefe i lou loto. Mea tonua na le tupu ya asa. Ua iai le fefe ma le popole i le loto o a asa. Ona ua i loa le lei e a asa o ia o se tupu e mamao ma le atua. Le kalesia ma le ainga o le atua. O le angasala na te au maia oe i le mea maualunga. Pe a tā ua oe o le atalii ma le awhawhine o le atua. E mawhai e le angasala o na toso mai oe i lalo. Mea tonua nā le tupu i a asa. A o ina le lei, le aise le leinga i le vā o le tangata ma le atua. E iai le fefe i le loto. Whamaunia le whamtalanga ina ua to i lalo a tamu ma eva. E le i o i luma o le atua, amene. Whai mai whamtalanga al tuspaia. Na o e su e se mea e la lafi ai. Ina ua ngasala kaino. Ua ia whaasiotia lona uso o apelu o le whaamatalanga al tuspaia na lafi mamao. Ai sea leanga e au mai e leanga sala le fefe i le loto o le tangata. Mea nā leana popole aisto ina o asa. Mea le nā ngā tete ai a asa e pei o le ngā tete o la au o le vao i le matangi. Au sawa vali pea la i saia malona atali. Na whaatonu ai e le atua. Ina ia o la whaia ia se mea whaapitoa. O le ingo le atali i o Isaia lea o lo tā ua i le tuspaia o Sarasopa. O le winga o le ingoa lea Sarasopa. Whai mai e toe whaafoi mai e le atua se toe vaenga o le nuu. Nisi o totoe. Folfolanga nā le atua. Mafuanga lea nā lai o na whai le atua ia Isaia. E te alu maave le tama lea. E tau atu ia asa. Le fe au o le whaamoemoe. Whaongai le atua a Isaia malona atalii. O se whaailonga o le fe au o le whaamoemoe i taimi whaingata. Tau mawhaile atua e whaamatala atu ia a asa. E whaailoa atu i tangata. Pe ao ina mamao ma le atua. E mawhai lava o na whaali mai le atua i se auala whaapitoa. Ina ia maua e tangata whaatuatua ma tangata kerisiano uma e le leia le atua. Awa o mea nei e tutupu i le olanga nei. Na tupu i le taimi o asa. E mawhai foi o na tupu i lo tatou taimi. Whai upo e tolu o loo whai mail whaamtalanga al tuspaia i le whai upo e tolu. O na whetalai mai ai lea o Yehova ia Isaia. Aluia e whaafetai ai ia asa o oe maloa talii o Sarasopa. I le pito ala vai i le lepa au pito i lunga. I le ala tele i le whanua o le tā ofu. Tā ofu leo lo o tā ua i le mau lea o le tangata e tā ina ofu. Si mela lo lima pewa peo lai te tā ofu. Nono winga o le tangata e whaia ia tā ngā mea. Ai whai mai le whamatalanga al tuspaia. Na ave e le atua i Isaia malona tali e Failauga ma asa. O le fesili. Ai se au o ia asa i. Whai mai asu e suenga ai la tau o loo whaamatalaina mau o le tuspaia. O le tā ofu lea. E taluai ona o ia o le tangata whai pisinisi. E tele o na tupe. E iaila ia le ala vai i lunga.
e tafe mai ele sua vai e sau I to tonu o Jerusalema. O le mea lea o lo tupu le tala, o lea e popole a asa, talu ai ona o lea o lo iai le fili I lau ele ma lau whanua o Jerusalema. Ne I mea hane ua o ifo mapoloka le ala vai, e sau ele manuia, e sapalai mai ele sua vai, e feinu ai tangata o le nuu. E se al mea le mafaufau a asa. Mafaufau a asa I le soifua ma le ola o tangata. Mafaufau ina ia aua ne I motusia, ia le fesota inga o fe whaataua inga. Ina ia aua ne I motusia, ia le avanoa lea e maua I lea la ngā manuia, mo tangata lautele. Ona o mai lea o Isaia malona talii, Failauga ma asa. E iai le fe aua lea tua, o loo tu ina atu, ia asa. Ma ia whailoa tua I via asa, ia le fe au mai lea tua. Mana tua e peo na uta ua le taimi ua sola. O a asa e le o se tupu e tali tonu I lea tua. E le o se tupu e whaatua tua I lea tua. O le tupu ua li liu ese ma lea tua. Ai o le mea e pitosilio na tā ua I le tala le. E ui lava ua fuli tua a asa mai lea tua. Ai le I fuli tua I lea tua. E le I fuli tua ai lea tua. Vaenga lona lua leo le tātou fe au I le tai au nei. O lea tua o se atua e alofa muti vale. O se atua e alofa fua. Po le alava le maualunga o tātou wa mionga, ma o tātou wa ngasala, I le o langa to I lalo, I lea taimi ma lea taimi. Le ai fai mai le whamatalanga tuspaia, o lea tua e tele ngese lona to asa, a e tele na wa lona alofa. A lea alofa leo lea tua na au mai ai oe le amatanga. Lua afe, lua se fulu male tasi. Lea ua au mai ai I tātou mo tātou tau nuu mai ai, I le toe sa pati o le nei foi tausanga. Lea lofa lea o lea tua, po o lea lava lo tātou wo ese maia I le tele o taimi, ma o tātou fuli tua ia teia, e le mawhai o na fuli tua ai lea tua mo I tātou. Lea lofa le nao lea tua e tau le whaamatala ina. Ai whai mai le whi aua lea tua na ave ia Isaia e tau ia asa e whapea. Whai mai se o tātou whai tau whatasi le whai upe whao lo I lungo le tātou I e whai tau. Tā ua o le whi au na ave lea tua ia Isaia. E tau ia a asa. Awa o lea tua alofa. Whai mai lea tua, tell him, tau iai. Be careful, keep calm, and don't be afraid. Whai mai ia e fifi le mu, awa e te fefe, ma whapena awa ne I whaavai lo loto. Tangata ua fuli tua ma lea tua, ai tuli loa e lea tua. Tangata ua alu ese ma lea tua, ai o lofa pena o na muli ai, lea lofa tu noa o lea tua. Leisi vaenga tā ua o le whi au lea sa ave, e Isaia ia asa, whai mai a ia, awa ne I whaavai lo loto, ona o ia I u au lama, e lua ua pupusa, mai tau mai le kalesia ma le aufia, o lea e whape nei mai Asuria ma Israelu, e tau mawhai ina ia take over Jerusalema ma Yuta, ai whai mai le whi aua lea tua na ave ia Isaia e tau ia asa, o le awa li ia, mo meo o iu au lama, o le iu au lama, ia o leo koe mumu, whai mai ngā o le asu ale mea lea, o lo o iai, whai mai le isi whaalili iunga e tā ua, I le tala lea whai mai o lo o whaamatala mai ai ia Isaia, mea nei e tā ua o smoldering stubs,
o staps pe e alo su i tusi whaalili upu, mo mea tu lau lava le whaafonga le tatu e ka lesia, whai mai mo mea muriska leki. Ka mafo e leo ko yese mea pae, mo o tau ia sa, o lo a o lae ua toe lava o le mea ena, lona winga, ua le haise maa losi o iai. Fe aua le atua e ave ia a asa, ina ia taua tuai ia a asa, le ta ua o ia i le atua. Aua e te fefe. Upu fai ngō fie fai mai le atua. Aua e te fefe i au fili. Do not be afraid of these enemies. They look full of fire, but they tail of staffs. E fo linga mai e matua a asa, ai ngā ole asu al mea lai. Mo meo iu au lama. Aua ne i whaavai vai ai lou loto. Le ka le sia ma le ainga o le atua. E iai taimi o le soifuanga ma le olanga. E tātou te vaava ai atu ai. I le whepu lafi mai o le tele o mea o le olanga le nei. E ono whaafefe inai i tātou. Ai o te tau atu ia te oe e pe o na tau e le atua ia i saia ia asa. Ua nao di iu au lama. Ko vitis fulmaneiva, Delta variant, leo Omicron, tatu te le lopula le si mea lai whaatali mai. A o le tala fia mo o e maau i le tai au nei, do not be afraid. Aua tātou te fefefe, aua tātou te popole, aua o mea ia uai a ao o le atua. A tonu olo e nofo i tono le malu le nei. Ma e whape ifo i lou loto. Lea ua feta lai mai le atua, ia te au ua o loto tele. O na umai loa lea, au te tau atu. E leo moe le fili ma le ti apolo. E leo moe, a wafai mai, ia le whaamtalanga le tuspaia. I saia mta upe fitu alo na whai upe ono. O le ti apolo e whaapea lava ona winga. O upu ia sanga ngana mai ai Israelu masuria, ina ia awaine i solo muli a lato tau mawhainga, e oso wha ia pea, ia Yuta mai Jerusalema. Se o tātou whai tau whai mai, ia tātou o ae Yuta, ma wha atu vale ia te i latou. Ia tātou le petia se ala mo i tātou, ma ia tātou wha atu wina ai se tupu, o le atali o tā pala lea. Le ka le sia ma le ainga o le atua. E ui lava e au mai e le atua fe au wha malosi i le taimi ma le taimi. E ui na momoli mai e le atua ana fionga o fe au o le wha moe ina ia wha malosia i lo finangalo ma lo loto. Ai to te sila fia. E sau al ti apolo whai mai. Ma ngai e yo launga. Ai fe kau i le leile ri ila. E te musu e te whape ifo. E fe tau i le lei moau. E fe tau ia mo le vahenga le la. E sau le fili ma le ti apolo e tau mawhai ina ia tuu oe ilalo. Mai o le mea nai whai e satani. Satani na o na sau e ngā oi, fasi, ma wha umatia. Ai Yesu. O Yesu e sau e whaola le tangata angasala. Sila ifo i lau tuspaia. Se isui e se mea tau te tilo e li tai au nei. Sila i foi lau tuspaia i le Isaia mta upe fitu lava leo lo tato iai. Fai upe fitu se ia o le fai upe iwa. Se o tato fai tau whaatasi mai iai, ia mau o loo iai wha mole a fai wa maua, fai tau. O loo wha apea o na feta lai mai o le alii o Iova. E le tū lea mea, e le o lava. Awa o le ulu o Suria o Tamaseko lea. O le ulu foi o Tamaseko, o re sina lea. Le kalesia ma le ainga o le atua. O le isi le vaenga o le feau o lo tau mawhai. Ile le atua ia Isaia e momoli atu ia asa.
Whai mai le whamatalanga tuspa ia, i saia na ia tao tu ia asa, o le tupu o tamaseko, o le tangata, o le tupu o suria, o le tangata. Ua nā o ni tangata au fili, a o au o loa tua. O au o loa tua, o lo o whaamalosi atu ia te oe, i taimi whaingatā o le olanga. Le ka le sia ma le ainga o le tua, ai maise le tātou maftanga i le tai au nei. E iai taimi e whaaloto vai ai oe e le tangata. E iai taimi e tuuina ai oe i lalo e le isi tangata. Ai o te tau atu ia te oe i le tai au nei. Ao tātou sahauni e whaatou whaa, ma whaakutpai i le lua afe lua se fulu. Ma le tasi, ia e manatua ma o wiloa, o lo o iai pea le atua. Pai mai le vaenga lona wha o tātou whiau. Tu mau i le whaatuatua. E te maua i le vaenga muli muli o le whai upo iwa lea sa tātou whaitauina e whapea. A whaitou te le whaatuatua, o na le whaatu mau wina ai lea o outou. E le leilo whaalongo i a fionga le atua. Ai tote sila fia. E iei le tangata e whaalongo, a e le talitonu i le atua. E iei le tangata e langona, a e le whaatuatua i le atua. O le mafuanga le a oina lulu ina o e mea o le o langa le nei. E whaingo fie o na whaamamulu lou whaatuatua. E whaingo fie o na la fua i le upenga o le whaolatanga ma le tala le lei ia Yesu Keriso aisea. Le anga e leo whaatu mawina lou whaatuatua. Mawhau i le tausanga le nei. E fia ngi lui ngā lui ei oi. E le istangata. Ia o istangata e piwa whao ngā le Facebook e posta i lunga i a. Ia ni tala mani mea sa lua tala noa ai. Tala noa i a o lua ia po ngi lua jokes po a. Ai italo. Ke vai o koe sau uma lua afe sfulu male valu lua afe ala se umio ia tausanga ai sea leanga e le o tu mau lo fatuatua i le tua o le lui mo o e mau i le tai au nei e ao ia te tātou o no tātou whaatawaina le whaatu mawina o lo tātou whaatuatua. Sila fia le leie le atua a asa e le o se tangata talitonu ia teia. O lea na ia fesili ai. Na ia fesili ia asa. Sili lea. I saia mta upe fitu fai upe sfulu e sumaritasi. Ia, si tātou fai tau vats fai tau. Ua toe fetalai mai eova ia asa ua whapea mai. Ia e fai mai se fai longa e faia e Yehova lo watua. Ia e fai mai se mea i la lo po se mea ilunga. O le fesili lea tua e fesili il tangata le talitonu. Amene. Tangata e le mautinoa lo na tua. E le malama i lo na tua. E vai lo na fatua tua. Fesili ai le tua ia asa awa e loa le lei e le tua. Le tu a ngā tupu e iai asa. O se tupu e le talitonu i le tua. Lea fo ina fai e leisi awali. Le na fai e kitiona. Ina ua wala au ele atua e alue. Whaola mele nuu mai mitiana e mai kitiona. Te mai as fai longa ngale. Se ia uiloa ai la umele la wale fai. Au le la ua fesili le atua ia asa. Ai sisi o ia asa fai mai. O te le faa ono i lo atua. Ia o fese mele kari kongu i le akuai. Ai fai mai e le faa ono i le atua. O fese mea e le iloa le atua ma le muli i ala o le atua. Ai fai maila na tali e te maua le fai upes fuma le lua. Fai atu le asa o te le fai atu lava o te le faa ono ia Yehova. Sili fian me mali e le tupu lalangi le temile. Toa te le o tangata lalangi. Lai o lato celebrate ina ia le Christmas. O le toa te le talitonu ia Yesu. E o wha ongo le mele,
Pule tātou, pula tātou tala e whai ai. Ale toa tele le nao o tangata. Whai mai le tua ia Isaia. E tau ia a asa. Fesili iai. Ai sau le tali a asa. E le o le tali lea na manao ai. E le tua. Sila i whai upo sfuma le tolu. Se o tātou whai tau whaatasi le whai upo sfuma le tolu. Ma le whai upo sfuma le wha. A whai wa maua. Se o tātou whai tau. Whai tau. Whai mai le whamatalanga Isaia, le atua na whai a Isaia e tau ia a asa, a whai o lea e te whaapea mai e te le mana o mia se whaailonga ona o lou le talitonu ia te au o lou atua, lea lao lea au tau atu ia te oe le mea lilo le nei. Lea o le a whailoa tu mamau atu ia te oe, le fe au o le whaamoe moe, mo ta ngata whaamaoni o le atua. To te sila fia le kalesia o le valo anga Isaia na valo ia i le Mesia, i le isi 5 se lautau sanga o lo o lumanai. E le o se valo anga ina ia whape nao na whaamalo sia ai sos tangata. Ai whai mail whamtalanga Isaia e whaamalo sia ai na o tangata whaatuatua i le atua. O le whanau mai o Yesu, ma le soifua mai o le whaola. O se whe au e whaamalo sia i tangata kerisiano. E whaamalosi ai o e mau. I le taimi ma le aso na tupu ai. I le nofoanga na tū lai mai ai. Na valo ia ai e Isaia. Tā ua ia te au vaenga nei. Ona i le taimi o le fofoanga ina ua to i lalo ia a tamu ma Eva. Na ave ai e le atua le fe au. Whaamalosi. Na ave ai e le atua le fe au. Ina ia mau ai le whaamoe moe o le tangata ua to i lalo ona o le angsala. O mai taimi o Isaia. Taimi o asa. O lea foi e fefe ma popole i le olanga ma mea tutupu ai. Ai avatu ai le feau. Ai le talia ina e. E le talia ina e asa. Pe mai whamtalanga al tuspa ia le kalesia. Ma le ainga o le atua. O le feau lea na ave ia a asa. O se feau sa tatau o na whaamalosia ai lona loto. Failauga lea na misi e asa. Ao lea na tau ai e le atua. Isaia mta upe fitu o lona whai upe suma le wha. Se o tātou whaitau whaitau. O le mea lea e tuuina mai ai e le lii lava le failauga ia te o tou. Whaauta e tō le taupou, whaangata i nālau whaitau. Whaailonga mua lea na tau iai, whaauta e tō le taupou. E whanau mai ai le a talii, e tō te whaingoa fo i a te ia o Emanuelu. O le fesili le kalesia ma le ainga o le atua, o whea i le lalolangi le nei, ua e whaalongo ai i se mea whaapea. E tō se tau poutu laulo ungutu ma le afi. O whea. E le ai ma se mea i le lalolangi le nei. E tupu ai se mea whapea. Ua nā o le fina ngalo o le atua. O na fina ngalo le atua e te tau o na iei se mea e whape nā o na awane mana o mia ai le tangata. Ai o le mea e tūlanga ese e whaia e le atua mo le tangata. O le soifua mai o Yesu i le taupou o se mea e pitosili o na tāua. Awa o lana folfolanga foi lea na ave le tusi o kenese a lona mata upe tolu fai upe suma le 5 ina ua to i lalo le tangata fai mai o te whaatupuina le feitanga ia te o lua ma le fafine o lau whanau foi malana whanau na te tui momomoina lo ulu a o oe e te tui momomoina lona muri vai. Fe au o le whaamoe moe
I le lumanai ma le vaai mamau. I le soifua mai ai o Iesu i lo tātou lalolangi. Ao ia Iesu Keristo i lo tātou lalolangi. I le lua afe tausanga taluai. Whamaunia le tusio mātai o sa whaitauina e whaso o il tai au nei. Na whanau mai Iesu i le taupou. E le soifua mai o ia o se atalii o Atamu. Po se atalii o se tangata. Talii o Iosefa. Ai whai mai sa atu ina atu o ia Maria o ia o le taupou. Na i loa e le anganga pa ia ua o se vā venga lea mō tangata gerisiano uma. Mātai o mua alona whai upe sfuma le valu. O loo wha matala mai ai ia le tala anga ma le mea na tupu. Ai tā ua ia te au wha matalanga le tuso e perum tā upe sfulo no whai upe lima. Whai mai o le mea lea ua whetalai mai ai o ia ilona maliu mai i le lalolangi. O manu fasia atoa ma taulanga ua e le fina ngalo iai. A ua Sauniga e oe le tino mo au. O taulanga mu ma taulanga mo angasala ua e le fia iai. O na o whaiane lea tuai sila maia. O te alu atu e whaia lou fina ngalo. E ka le sia mal tātou au fia. A fio mai Iesu Keristo lo tātou lalolangi e au noa ma se angasala. E le i loa e ia se angasala. Sa ato atoa o ia i mea uma. Tā ua o ia o le alo o le atua. Na soifua mai i se taupou. Ona o lea. Ua ia tau ave na ai o leanga ma o se. O le valo anga i whenga inga tuai. Valo ia ai i le 5 se lautau sanga a o lumanai. E soifua ma whanau mai i se taupou. Ai whai mai le isi vaenga tā ua o le maulea. Whai mai. E le ngata e tō le taupou. Ai whai mai e whanau mai se tamatane. E le i whapea mai le whamatalanga al tuspa ia. Whanau mai se tamatene. Whanau mai se tamatane. Luka alona mta upu mua alona whai upu e luas fumale valu. Whamtalanga al tuspa ia. Ua uru fale mai le angelu ia te ia. Una whapea mai lea o ia. Si o ua lofa ia te oe le ua lofa ina. Ua ia te oe le alii. Amu ia oe i whawhine. Greetings, you are highly favored. The Lord is with you. E le o le winga ea lea o le Emmanuel. God is with us. Ele o le winga ea lea, o le valo anga sa valo ia e Isaia, le soifua mai o le Mesia. I se taimi lolo wā ma taimi whaingata, taimi o sauanga, ma taimi o le whe momo wai ma le whe meme ai, o tangata o le atua, ai au mai ai e le atua, le pepe fou, e pei o na tā ua, i le tātou mau i le tai au nei. Vaenga muri. E te maua i le vaenga leo le mau whai mai. Nā te whaai ngoa fo i a te oe o Manuelu. Te le taimi e a oina la whanau mai se pepe. O na tala noa leo mātua po ai le ingoa. Ia o isi ingoa e pe e whapipi i whatasi le ingoa le tamama le tina. Maua ela i o le ingoa. Ia o isi ingoa e maua mai foi lea ini mea na tutupu o le o langa. E maasani ana o whapea i le tele o taimi. E le i uma o na tusi lalolo ingoa. Awai, o le ingoa sa moa le iai o whai mawhili. Ai lea whato a o iloa ina ua o matua, mau whaalongolongo i moli maua lo tina. I se tasi o aso i le maliu o lo grandmother i Amerika. Sa ia whaamatala ina i lo ingoa. O sa uofo, a pesoli. Polan mea ngale kusi umai, ngai maa ia si ingoa. Whai mawhili o tamaitai. Ai le uma na tusi lalo le ingoa. Ai ai taimi e whaapea ai le soifuanga ma le olanga. O isi ununga ali e misa. Wha ingoa i le ingoa al mako ainga. E wha ingoa i le ingoa al toina. Ai i le taimi lea na soifua ma ia Yesu. Ele iai ni fi naunga na whai. Po ai e wha ingoa iai.
Ai ua uma o na whaatūlanga i le atua lana polokalame ia Iosefa, e te whaingoa le tama ia Yesu. Ai o mai whai upu e lua sumali tolu le sa tātou whaitauina. Ai si i mai e mātai o le ingoa na tupu i le taimi o Isaia. I le taimi o Asa. I le taimi o loo mana o mia i le fesosoani. I le taimi o loo mana o mia i se whaolatanga. Mana o mia i se whe au whamalosi. Ai le italia ina e Asa. O le alo na tā ua mo e maau. Le tangata e kālesia ma le tangata talitonu i le atua i le taio nei. A o tā maua le awanoa ua tā malama i le tala i le soifua mai ole o Yesu Keriso le alo o le atua, i lona maliu malona toe tu, e ao ia te i tātou o no tātou talia ina. A wā o lo tātou talia ina, o le whaatu mauwina lea o lo whaatu atua, ma lo whaatu atua, e tate whaatali ai, i le aso e toia fio mai ai oia. O lau tatalo le ekalesia, a vele nei taimi o le tausanga, a ungulu matala noa le lalolangi i le whanau mai o le Mesia a ia whaataua ina e oe maau le tangata kerisiano o le awa noa na fio mai ai oia ina ia whaamahalosi ma whaaloto tele oe maau i le tā sāwalinga e le ngata i le taimile nei se ia o le aso e toia fio mai ai le ali i le suafo Yesu. Amene. Mai le taunu unga o le tātou Sauniga, ai al tātou talo whaiu, ala wātou tātou i kālesia na ia tātou whaamuli mai mo a tātou whoflanga whaamole. Ve inga o le tua ua tunga le tātou iwa a varusuma le iwa whaiuna le tātou Sauniga o le launga. Varusuma le iwa le ve inga o le tua. Se
sili o se tasi a Yesu. Le atua e mātou te vi ia la wafio i au wafionga. To e whaamanatu ia te i mātou i le nei tai au. Le tāua o lo wafio mai le lalolangi nei. O se fe au ina ia whaamalo sia i o lātou fina ngalo mo mātou loto. Ina ia o mātou tāo fi mau i le whaatotua ma le tali tonu a toa ia te oe. O oe o le atua moni e toa tasi. O la ua fio e te whaolaina so stangata. E tu ina atu lona loto ia te oe. Whamanuia i lau e kālesia, whamanuia i le nei au fia, whamanuia na i o mātou uso ma lo ua ase si mai. Maua lo lātou fia, maua i lātou le file mu ma le saunga le mu o la ua fio. A o iai i aso whai o le nei tausanga. Pātasi mai la ua fio i toi taimi o lo toi o lo sāpati. I lo lava suafa pele Yesu Keriso ua mātou tatalo tuai nei. Amen. Tanto te whaafitai o fantasi. Le li whai whiau, sunga whai whiau.